Long live! Long live, long live! Bubagra long live! Long live, long live! BJP party yakarwi Tipra Motha phainai rokno khabai khobai lamsogo! Lamsogo, lamsogo! BJP party yakarwi Tipra Motha phainai rokno khabai khobai lamsogo! Lamsogo, lamsogo! DMK sir long live! Long live, long live! DMK sir long live! Long live, long live! Bubagra ki! Jai! Bubagra ki! Jai! Tipra Motha hano narwknani bagwi chwng phaikha, Tipra Motha o anaroso vote rinani bagwi chwng yak tisakha. BJP ni bo part o tongmani no? BJP o ang member tongmani. Koita voter twi tini nwng joining panda Tipra Motha ni select wngna nangkha? 37 voter. Nonasora VC ni BJP ni 13 families, in total 37 voters BJP no yakarwi Tipra Mothani bana rom phaikha. Agi bo sao ang, mo continue wngnai, mo just chengdrop se. Without doubt, Tipra Mothano ojani kwplai wngnai. Without doubt, Tipra Mothano government bo form khlainai.